Ja sam so 1940 narodziła, a mój brat Peter 40 niedom po, když su dobili wochožinu čekać, dokiż by wojna. Ale hižo w tym czasu, když sam so ja narodziła, byše wojna, mój nan byše hižo wojak na froncie. Poprałśmy ze swoku a mačerju, jo sami byli, nie sprawuka je jeszcze żywa była, aż do 45 je też tu czekańcu, te czekanie sobą czyniła. Ja sam je narodzena Domel, a moja mać je rodzina, also te predonice su rekali Cipler, kotrež su im Piccadilly do wochos ze Spowiu, aber Chilno, to si mnie požiš takli zoniva.